Is mi se aimna gile bhéal tá mé sé bliana déag d'éis, tá mé machoní in ardhacha agus is aráí mé. Ní ceann lom am nar nachrú mé cheanna, ach is ceann lom nar bhí mé i maithí sa cháir agus cean bhí mé cleachtaí do feis scola agus cean mé airán agus dúirt mar ar gurú mé mai agus óhin bhí mé cleachtaí ahan lo. Is é bhí lom airán rada sinnta mar tá níos mó na ceola gceis leo. Is féidir lom scéala insint tríd na focha. Heig smuoine siir na seachtaí tá ar an fós i muil. Déim athair an chuidú is mó a aim le ceol. Níl sé an ceol ar bé a cheannam nó a bheith cheannaí agus féidir leis a rán ar a chluisin rud go mbeidh nó nach chluisin agus tá sé anna anraach. Arint a bhíon me siopa agus chluisin mai rán agus feinte gramaithe i mo chean. Rachaí na bhaile agus dúla mbeidh an tarán trí YouTube agus an sin tu sé sóte cheanna an duine tá timpúm tríéis tamil. Rib an bandim gglach mé ahan seanant le bhéir státe. Chan mé ag thiolcharm na scola thiolcharm chuirí na nóg, bhain mé gach mórtas talan agus bí mé roiíthe mar annam níthachta airí na bhéonna i b bornt befor. Ach nuair a Harland fan daim, níorhain de sin agam níos mó agus thosaí méid os leodáil féisnagur dear grasáin dar bhaineim TikTok. Bhí me cheanú air an popciúil ar mo chuid féisna agus ní ecinn mór an daoine iad ach bhaan mo chair de soltas fé an teirthú agus is rud deasa le na asolalas a eáil ar mo bhil. Ní bhíon mé scríomhrú bhinic ach nuair a scríomh mairán chuidíonn sé lom mo chuid maithúáin na léirú agus chuiríonn sé lom dailála. Tá ró lárnach ag ceol agus ag aráníocht i mo thiíal mar is féidir lom mhaithúáin a léirí trí acha. Tá an gcrííon na sé gaiiríach fris mo chríníos mó. Ag siúil amach ar maid nuirt mu muinteart is tú. Ba bhráún dullar an X-Factor nó ar Britain's Got Talent en ar tomaní sinna ach tá méid géirí reinintrangana aráníachta ó roimh sin an na scoil mé cinnte go chluisiúm go maiith. Níl íon daid go mé ceúil i mo héal go joke.